Supak ngolu gípíng gela Kalakshetra kaman kolo gídak. Oke, dolu to ajana ako. Oke, bri. Kalakshetra kaman poye, gípopé bar. Oke, gate ké ngatakbo. Alo urung sugel gídung donyi lagi aipé. Pos. Iya, popo bar. Ticket lapa da. Ejon do 50 lar. Tinjon ko to biya pok. Checking dak so gate sa joko. So gate so. Oke. Biya popé. Ekdom poribek sé kangkano. Tani aipé sirong kam dai. Hi. First time de ekeloge. Dek mur, oka lega dok ríksutere. আজি প্ৰথমবাৰ লগ পাইছোগে। Silo mane dek din pasot ríksu. Odokké aru sé gate ektang ko padak. Silo lo time no waste. Silo song dunggo man popé kanggo man na. Léngkan pé baru mobile okokol léngkan madak ji. Olop imante. Ai, tolopé gípopé. Apni kempe kam ai. Tolopé gípopé bar. Pase ngolu Mising ukum émpé ida. Swimming pool na. Ma ule ukum moluga matang na bidang. Ajajon ukum style. Pokok esen kin mang. Ukum ke jak podu. Airport bote. Museum. Kita gitu gitu. Donyi da orang kai basila. Oke, sé kon. Mula do. Purbojyoti Museum. Olop gíya la. Museum to gíya. Museum to gíya. Oke, sé, bidak bair sok. Oke, arabo video momo mang, photo lamo mang, édémpila kanggong gela glen tungkubo. Oke, sé, kata appun ké jonojati dok sobna dress gagela. Murti banai na lagta. Oke, sé ngolu Mising dé. Sé. Solang odé. Sé. Ngolu Mising dé. Solang odé. Dulu ne. Apa deh? Apa aja? Satu rasa deh. Supak gídak kubo. Okkonome kangap toma bona tani supak bí bir kangku. Koyo tani kom dagai. Olok kai to kono bir dong kubo tani. Glen dak kubo supak. Ai kawo. Glen pong kubo bar.